Mandithathe ithuba ndibulise egameni lenkosi uJesu Kristu. Igama lam ndiyimpumelelo wakwamntuba osindisweyo, ndasindiswa ngaxolelwa isono. Andisindiswanga, akuzange kube lula xa ndisindiswa. Ndanza izinto zonke njengoba abantu besenza. Ndangumfana njengabafana bonke besenza abafana. Ndaba nethamsanqa loba ke mna ndifumane inceba yoba ndazane nenkosi uYesu ndisemtsha. Yebo, ndazane noYesu ndisemtsha ndilapha phandle. Andiyazi ke abanye abantu baxa inoba babe njani kum, ngoba imali ingathi mna ndanguyena mntu wayebalasele ukuba ubambi apha ekwenzeni izinto. Ndanguyena mntu wayebalasele, kodwa ke ndiyibulela inceba kaThixo into yoba uThixo azityhile kum ngeli xesha lokugqibela. Andenze umntwana wakhe, ndikwazi ukuba ngumntwana okwazi uthetha njengabantu bonke, wathetha kakuhle, uthetha isothethayo. Akukho nto ke imandi ke njengoba xa ukhulela ekhayeni elithandazayo, ngoba ke sakhutshwa ngumthandazo phaa ekhaya. Sasivuswa kakhulu ngumakhulu othiwa nguManyawuza. Heyi, asivuse ke silele, esivuse noba afuna uthandaze. Uba kuzatyiwa ukutya kufuneka kuthandaziwe, uthanda kuzobulalela uba kuzatyiwa. Siguqile ke ngamadolo phana, siqhunusile ke wasithandaza. Athi ka sewugqila umthandazo, xa ube mde laa mthandazo uthandaza nabantu abaseGoli, uthandaza bonke abantu abakwenzela ethile. Yena agqiba uthandaza, ayigqiba uthandaza enze lawo bawuthi asezulwini, lo umde uthi bathi asezulwini imali iphathwe ngokungcwele igama. Ubone kusamuweka, ubone ungathi uyeza uyokulanda efukithi duwobe ndiphele. Ndithi ke nkosi yam, yayibuhlungu yona laa meko, kodwa ekugqibeleni ndawabona amandla ayo, ngoba namhlanje ndikule ndawo ndikuyo. Andikho lapho ke bazalwane, ndifuna nje ubalisa ngobomi bam nje kakufutshane nje kule video. Maybe oya kuyifumana uyakwenza umehluko ebomini bakhe nasempilweni yakhe. Ndasindiswa 2002 17 July, kwamkela kwam uYesu, and ndimamkeliswa uYesu utata owayephaa eMqanduli kwibandla lase-African Gospel. Endaye ndamlibala kuba yayingubani phaa phambili uba yayingubani loo tata lowa ndamkelisa uYesu. Endaye ndafumana kubatheni kuthiwa yayingutata uKigaba 2001 and 2002 ukwamkela kwam uYesu. And nditholwe ngabafana ke beli bandla i-African Gospel. Bafika ndihleli kwishop ekhona phaa eMqanduli ngoba kuthiwa yiShalom Supermarket, yayine-restaurant. Ndihleli ke phaa ngaphakathi ngeshop. Bangene ke abafo, xa bengena imbonyanya abazalwane, bangene benxibe ibhatyi. Le mixhango ifuna ntoni mani kum, ifunani kule shop? Ngoku kuseshop ukuzothenga. Xa befika ezo umfo kuthiwa nguSamuel, xa efika andicele, ndihleli namajita mos, yabona mos utsotsi uhleli namawuthixelo konwakiwe, ndiyafika nabantu fike siyabuyelana basibonana. Fika ndicele funa isiqinise ngapha mani, ndiphakame ndiye abantu xa ndibuze kula majita kusemotweni, kanti amajita hayi nobasabela mani nabafowethu, uyabona xa befuthele nabo basabela. Ndihamba xa ndifika phana bandishumayeza abafo. Xa bendishumayeza niyabona madoda, le nto niyithethayo ngeba ndiyayiva qha engxakini iyi-one, aninavesi nindibetha ngayo. Ukhumbule ke ndikhulele ekhayeni elithandazayo, iBhayibhile ndiyayazi, umakhulu wayifunda ndim iBhayibhile, nomyeni ngamakazi wam wayifundela ndim iBhayibhile, so iBhayibhile ndiyayazi. No, aninavesi nindibetha ngayo. Bhetele nikhangele umntu omdala apha kuni ongathetha bhetele into niyithethayo, uyaqonda. Then ke hayi ke senze i-appointment, kwakungomvulo ezimini if I'm not mistaken. Then ngolwesithathu ndathi ngolwesithathu ndavela edolophini eMqanduli. Edolophini sihamba ngenyawo sibheke phaa edolophini, hayi ndiyafika phaa ndihambifebe ndilindile phaa ngaseShalom. Hayi sihambe sifike kuloo tata, afike loo tata xa ethetha nawo
xa ethetha nam xa wasevile uba yeyi ndiyasokolisa kodwa ngathi hanta namawuzuyiqonda le nto yokusindiswa ngoba okuzelwe yinyama kuyinyama, okuzelwe ngumoya kungumoya. Athi ke futhi ke nanjengoba ungamameli uThixo ethetha nawe uyakubulala uThixo. Athi umprofeti waphikisa umlomo kaThixo ethethe naye wabulawa ingonyama, ingonyama yayilitya idonki ayambulala nje ubwo yahlala yalinda ngoba wayiphikise umlomo kaThixo. Athi kayithetha lo mazwi yangcangcazela ndoyika, yangcangcazela kwaba kubi yaqoma yeyi sizayithini le nto. Ngapha ndinabantu abafika ebusuku bandixelela into yoba ukuba uDisemba walo nyaka uphele ndisaphila ze njengosi. Ngaphaya kunendoda ngaphaya eyafika naye ebusuku yazondiqinisa, yandiselisa into eyandiselisa, yathi yandiqinisa njengoba indiqinisa ifuna yonke into ndifuna ndiyifumane. Yabe ndikoma nam ndiyafuna ukuqina ke nam ndiyafuna uqina, ndiqine njengamadoda ngibona uba ndifuna uqina. Ngoku ndandiqinisa ndonke ndandihamba kakhulu iindawo ezininzi ndikhangela amantombazana so ndiqoma ngathi nam beseyifi. Then ke yathi xa iphuma ke le ndoda yona ngaphaya, yathi xa iphuma le ndoda yathi uyabona ke mntana mhla waza wayecaweni wazi uba kumhla waxabana nale nto. Heyi ndaqoma heyi ndizawuyela le nto ithi umntana xabana icacile mos umntu angazuya ecaweni ndizobe ndikhonza uSathane. Ndafostela ndaqoma ke le nto ethethayo ndiyela le nto baseyithethile besezawuhlala esonweni ndaye ecaweni ukuze kufike lelo xesha bendifike nodibana notata uGigaba ke andamkelisa uYesu. Xa ndamkelisa uYesu ndithi ke ndiyafuna ukumamkela lo Yesu, qha ingxaki yam ndinalo mntana ndithandana nawo lapha edolophini and andinawo amandla othi kulo mntana kuye ndisindisile. Kuthi yamkela uYesu, yamkela uYesu, yamkela uYesu, ndimamkele uYesu. Xa ndimamkele uYesu athi abantu abafana hayi ke sukhaphe kwenza uba ungadibana nomntana ngethamsanqa ke ndikhatshe uba ndikhabe ndiphuma apha edolophini tontana. Xa ndohlukana nabo kubekho into ethi ndamkele uYesu, ndamkele uYesu. Ndaqoma uthini ndiyavuya ngoba ndamkele uYesu, ndamkele uYesu. Andisacingi ngalo mntana qoma nje ndamkele uYesu. Iwari uba kufuneka ekhulisiwe uYesu ngoba okokuqala deliverance is a process and kufuneka kube khona indawo ezohlala kuyo apho ndizofika ndijole ndithini. Ke ndahlala ndiqoma ke ndileza nto bendithe apha ekhaya apha kulo mzi ndize kuwo ekhaya ngasokoze emzini phaa kodwa isenxiweni kulapho zahlala khona. Qha ndandiqome itarget yam uba ndifuna uba ndihambe ndiye kule lali ndandike ndaya kuyo okuthiwa kusesigingqini endandike ndaya ndimncinci. Yabe ndiqoma phana ngeke ndibezakhangela ntombazana and phana kwakukhonza and kwakustraight. Yabe ndiqoma izoba safe into yoba ndikhulise lo Yesu ndimamkeleyo. Le mini ndizohamba kusasa yafika le ntombazana ndabethi ifunokho efestilini yakuthi nkosi yam kulo mntana andinawo amandla othi kuyo lo mntana ndisindisile. But into ndagcina into yoba kona andisitshintshi isigqoso uba ndiyasindiswa. Ndibuze umntanam uba wathi ndithethe ngumzala wakho ambize umzala wam wondithatha apha wezana kube ndima ndikhona. Yabingeyongxakile babengeyathi kuye ndisindisile qanda ngoba yonke le nto endiyenzayo akukho nto ezawundenza nditshintshe izigqibo endizithathile. Ngokuseni ndamkhapha, xa ndimkhapha wathi ufuna uzondikhapha ka ndigoduka ndibuye apho ndandihlala khona. Ndithi hayi indlela yam izokuzaya andizubheka ndlela nje indlela ezojikajika nonto bese sendifikile ekhaya eMthatha. Naye xa ifike ebheka phaa ndabifike ndithatha i-sport bag sam ndayikhomba indlela ngapha esigingqini ndathola imoto ezasithi zathi xa ndisikhwele i-hiker zathi no asiyi ngapha thina esigingqini siya eQhinqwa. Ndandondibeka eJunction then ke zandibeka imoto eJunction nahamba. Into eyayenzeka ke kwakukubi kwakusiliwe ndandiqala ukubona uxoxo but wena ungathethi wena apha emloko enhliziyweni yakho nomlomo ubona awuphenduli wena qha kuyaxoxa uphendulwana apha kum ngaphakathi. Uthi uSathane xa esebenza athi uyabona kulaa ndawo uyakhumbula uflethi mhlawumbi ngapha so uyayibonile kakhulu ezi ndawo uyabona iindawo ezihamba kuzo nyani ziyabona kuflethi kodwa kuflethi kulaa ndawo kodwa isitheleyo athi uyabona phaya ndithi kanjalo kumandi ndimile sendaweni ethi
athi uyabona pha lithi ilizwe elalithetha elandityafokusiyezi libuza into yoba uzawuphelela. Bazalwane, kunzima ukusuka esonweni, kunzima ukusuka esonweni. Ndiyayibulela ifeyva kaThixo eyandenza yandiqanshula esonweni. Naba abantu bafika bandirhogrisa bandoyikisa, ndiyayibulela. Ndahamba endleleni ndabona intombazana. Mamela ke bazalwane, ndandinengxaki yamantombazana. Kangoba kwilali endandikhulele ndangasaziwa ngumntana othuleyo ongamoshiyo, but kwilali endandihlala kuyo ndifunda babengayithethi ngohlobo bayithetha ngako ilali yokuzalwa. Kwakhona nokumosha kwam ndandingamoshi phaa ekuhlaleni, ndandimosha phaa ngaphandle. Then ndihamba ke kule lali ke xa ndihamba ndandibona intombazana, ndimosha kwahamba endleli ihamba inyawo njengodibana kwento ngosisi ndinako umntu ongusisi athi usathane ngabona ngumntu endakamjonga ngumntu lithi ilizwe ndiqhubekeke bathi baye bayi-4 ndidlule ndingathethanga. Ndawagqibela kwakugqibela umntana apho ndathi ndandithetha naye lo umntana, andiwabiza amagama abantwana neelali zabo. Xa ndithetha nabo kodwa kwagqibela kokugqibela usegadini ndimbize ndicele amanzi eze. Ndandithetha itsotsi-tayile, ndinguna ndithetha kamandi nokongoku ndithetha itsotsi-tayile. Ndithwele ugolf cap, ikhepu sam ndiyibeke nje kanje leli kanje ugolf cap ayibhalwanga apha phezulu, thende ifake inantsika idimas elidibenise kanje umudibhala amehlo limnyama. Ndinenantsika apha zinegolide ngathi icici ngapha, ndinematsheyini ngapha esifubeni. Xa ndingena lo mntu akandibiza lo mntana eze lo mntana amthele amanzi, ndivele ndiwe kulo mntana straight. Ndibona indlela amotha ngayo uyandivuyisa andizivike avume ke lo mntana. Xa evuma ndibona futhi uthathekile. Ndandiva mos intombazana sendiqondo ithathekile le intombazana ithathekile ngomseku avume lo inkomba ke ndithi kuye khaphi kunehlathi yenza vula kulo msandalenza ngoba kandivula behlathini ndike ndithi nje ukwenza njengesiqhelo. Hayi xa sihamba futhi angali lo mntana lithi ilizwe uba uke wangena wayenza le nto kulo mntana awuzuphinda uphuma, zawubamba ungaphinde uphuma. Ndathi kulo mntana amanjengasefana nje ubenza ukuthatha late anxa ndotshekisha kulaa mzi ndifike ndibone into yoba ithini ke bona ema ndibona uba hayi safe bezokulanda athi ke nayo nakajike ke singadansa kodwa xa ndifike phaa endlini umzimbi yabo izinto zabo ziyalunga. Ngethambi ndifike abafana sebemkile aba beyodlala ibhola, izinto zabo ziyalunga noma kakhulu xa ndiqombe andizokwazi uhamba. Ahlala day 1, day 2, day 3 andiqhele izinto zafana. Day 4 nake ndangena elalini ndajikajika ndizama ukuqokelela impahla kufuyiwe ngoqola. Xa ndihamba ndiqokelela impahla ndihamba notata omncinane umyeni kamakazi wam uthatha kusithetha lo mngcinga simbiza kuba yibizwa kanjalo. Xa ndithi naku umntana futhi tshe uyochitha amanzi ndingqamane ndimjonge uphaa kowabo ndisendlini ndimjonge ndingathethi into ndiyayo qomba hayi anzazi amantombazaneni apha. Xa ndiyolala ebafana balo mzi ndihlala kuwo bathi heyi hayi bomzi okanye sowuthethe nobana ndithabe kanjani andithethanga naye khange ndimbonile kala mntana. Athi indlela athetha ngayo ungathi uthethile naye noba ungafika ungangena lula. Yathi nithini amadoda heyi umntana khona mhle manje ndiyambona mhle laa mntana ngokuhlala hayi uthale mthatha heyi hamba ngile nto yonja. Ake zabe zihleka ke zintwana ngeyingqondo. Wafika igame apha ngathi utata omncinci heyi umnyana kasibalo okwafika zange sake samenza laa nto make simxhelele akadli inyama. Uxhele zibhoko into ezifuye khona athi ngithele nkabe ibhoko uxhele. Ibhoko ayixhelwa ngesiko kuphela iyaxhelwa nje xhela la bhokwe. Xa sinqunqa siyihlahlela iboyixhela kwabe kungena icawe kulo mzimba kuwo ii-cells zamakhehlekazi abantu iinkono zabazingenabo into abasetyenziswa ii-cells. Ndiphanga sekuhlanje siyahlenza ke phaa
lithi lizwi wawuzothini ndithi nazokhulisa uYesu ulinde ntoni wakumzukwazi yakumusisi iphakame ngingene ngaphakathi endlini xa ndingena ngaphakathi endlini amakhehlekazi akrwaqele because ndandizoyikela ndingaqheleki krwaqela amaxhegwazana phakama utata omncinci bese utata omncinci umnyeni ngamazwana utata omncinci phakama wathi bazalwane ndibona unyana kaSibali ngena apha endlini oko wafika zange sangambuza into yoba uzothini ngoba ayingumntu oqhebuzayo and njengoko sasezimbone engena endlini asazi uba mhlawumbi inoba yintoni afuna uyithetha athi ke ndisinika simva ndithi bantu abadala selilawendlu into ndifuna ukwamkela le way kaJesu funeka ndamkele le way kaJesu because ndiyabona manje ihlabathi liyandisadalisa ndithi tsotsi itayi phantse ngaphambili thandazela emele kule ndayiveleka kuthiwa into esuka apha entloko yehla yazophume enyaweni then emva kwamehlo amavuleka yakandathi noma what a waste of time endiyenzileyo ndihlele esonweni ndathi kandigqiba ndathi ndiyabulela uba ndamkele uYesu again because bafuna bayazi uba ndimamkele uYesu even though ndamamkele uYesu e-African Gospel. Now ndathi ndicela ndingathunywa ngaphandle kule lali because ndine-problem yamantombazana. Ndahlala ke nyani ukhumbule ke kuthiwe uDisemba uba ufike ndisaphila zendithi enkosi lapha kuthiwe uba ndaze ndaye ecaweni kumhla ndaxabana nale nto ndityisiwe ngumtaza ebendifise ebusuku. Now ndamkele uYesu ke ngoku I think from 17 it was in 19 this time kaJulayi uphinde wamkela uYesu ebona mantele 17 kaJulayi yazomphina ngale 19 then ke ngoku aqala ngokuhamba le process yabantu abasindisweyo through i-apostolic mission. Ake yathuka yaqhubela baptizwa nge-26 kaSeptemba emlanjeni babhaptizwa ngavela into yoba ndibhaptisiwe nanestrike zoba andide ndamkele umoya ongcwele ngapha ndiyafunda ushumayela ilanguage yami seyitransformed sendikwazi uthetha as abantu nyani abantu abasenziwe iphelile no-excel yabo ndlela wethu wonke siphelile amagama sendikwazi uthetha noma sengikwazi noma ndiqhatha phaa ebhayibhileni ushumayela hamba kwibhethi yokuqala nayo nayitshini layitshela incwadi kaYakobi ethi inyama eselanje bazalwane njengomlimi uyasilinda nayisiqhamo sawo umhlaba samkele imvula yaphambili yasemva. At the same time yabona le time kaYakobi uyayalinda isitshalile yabona ndiyakomba andikethe hama ndiphula ne-up angakwazi uthetha but at the end ndiyakwazi ukuqhubeleka ndathi ndaqhela uthetha but lamanye problem andamkeli umoya because the tradition yathandaziswa wamkela umoya ongcwele ufundiswa uthetha ngelimi. Ilimi ziyehla ziyavela xa ungene umoya ongcwele wehlile phezulu ubana umoya uba nawo owamkelayo owusindisiwe but ube nomoya oyingcwele lo amandla kamoya oyingcwele la ke ngoenza kube radical ndawamkela ndasokola ukuwamkela abuza umama owayemdala ndathi ke magogo inoba mna sesiphi esisono nasenzayo singaxolelwayo ngoba mna ngoku bangathandazelwa ngapha andamkela umoya ongcwele nditshintshe ndibe phakathi kwabantu wenza xa ugqitha ngapha ungatsibi uhambe nam uthi uba umoya ongcwele uqabele uye ngapha hayi ndishiyeke ndingenamoya ongcwele. Ndathi noba mhlawumbi izono zam soaxolelwa ngathi umagogo asikho isono esingaxolelwa ndithi mhlawumbi ngala mantombazana ndandithandana nawo ndiyafuneka ndiwale engazange ndiweko ndange ndala nenye intombazana amantombazana ndithandana nawo. Wathi umagogo mhlawumbi ngako kodwa ungayi uthi uzokuxolela uyayibona intliziyo yakho ngoba umzalwane sakhe sathi mayokwala intombi yakhe akazange aphinde abuye walahleka eyokwala intombi so nawe suyilinda into yobuhambe yokwala loo ntombazana. Ndayivuma ke umagogo ndathatha lile phaa ngo-October ukhumbule kuthiwe December angabe ubokwawubetha saphila zendithi enkosi phaa ngo-October I'm not sure ngedate
ndamkela umoya ongcwele. Apha endlini sawamkela umoya ongcwele siba yi-8, kwakungathi kuvutha umlilo apha endlini, yangathi ungaphunywa okuhlala ukuthandaza kodwa ndandigcwele ngamandla kamoya ongcwele. Ndathi ke ngathi qhude maniki uzohlala, because into bekudala ndifuna kamoya ongcwele ndifumene. Ndaqhubeleka ke ndithandaza njalo, ndabona umbono kuzoba khona umtshato wenilali phaa endaweni endikhulela kuyo, kwathiwa kuzoyiwa phana. Andibonisa uthixo umbono woba mna mandingayi phaa because ndizawudliswa phaya. Andaya ke nyhani ke, kanti uthixo wayenzela into yoba ndingasoli abantu baphaya kulaa lam. 21 October ndavuka ekuseni ndinebhanti usuka apha esintabeni yazophela emqolo. Ngelo xesha lalingekabi nayeza ibhanti, liqaqamba ibhanti. Ndathi kamandi liphuma kamnandi eli bhanti, lisandusindiswa, ndisindisiwe, andizuya klinikhi. Nyhani andizange ndilikriti ibhanti ngelo xesha, zange